Hvað angrar Jón Pál okkar að þessu sinni? Hófurinn, undir vagnin gaf sig í Budapest. Sem sagt, vinstri fóturinn, lærið framanvert. Ég fekk mikið högg og reynda mörg högg á lærið upp á keppninar. Þá vorum við að keppa í að hlaða 6 90 kg þungum hlutum, mismunandi á lögum, olíutunnum og alls konar dóti á vörubílspall á tíma. Og ég náttúrulega var óskaplega fljótur og hljóp með þessa hluti og barði alltaf lærinu upp í olíutunnunar. Og með síðasta hlutin sem ég hent upp á bílinn, ég fylgdi hlutnum eftir og lenti á pallbrúninni með lærið sem gera það verkum að fóturinn bólnaði upp og þar myndaði stórt og mikið mar og reyndar blóðkökull sem er ennþá í lærinu. Og náttúrulega ég gaf mig ekki 2 dagar eftir og ég tók á þessa 2 daga og afleiðingum að sina festingar í fætunum gáu sig þó ekki alveg vonandi, þannig að ég get gengið. En á læknum er mér ekki ráðlegt að keppa og reyndar á ég nokkuð erfitt gang þó svo að báðir fætur svo jafn langir. En segðu mér, heldur þú eigir lengi í þessu? Vonandi ekki. Ég þarf að vera í aksjón því að ég lifa því að vera hryggalegur. Nú vakti athygli grein í tímanum um daginn þar sem þú skoraðir Mike Tyson á hólm. Hvað viltu segja um það? Hvað vil ég segja um það? Ég er vel Tyson. Er það? Auðvitað maður. Undir hvernig kringumstæðum? Bara, sko, segðu til, ég er bestur í mínu sporti. Ég er búinn að keppa í þessu síðan 83. Ég hef sjaldan tapað, 3 sinnum heimsmeistari. Í raun er ég leiður á að keppa því að það er ekkert fyrir mig að keppa. Svo Mike Tyson, hann er bestur í boxinu, hann rotar þess að kalla á engum tíma, okkur ekki að veita honum verðu hann anstæðing, sem að ég tek. En ertu ekkert smeykur við þessa snerpu sem þessi hnefaleika gaf raf eins og Tyson? Heldur hann bara gangi ekki frá þú einni mínútu? Ég et hanskan hans. Heldur það? Ég er svangur, vil Tyson. Jón Páll hressa vanda, hann var ekki með eins og hann sagði sökum meiðsla, en hann tók það að sér að vera kynnirkeppnar og leysti það verk mjög vel, hress og skemmtilegur, og það var gott að hafa hann við mikrofónin. Þessi með skeggi, og hér er hann að kynna þáttakendur. Þú að 30 ára gamall, kemur frá Akureyri. Þorri Ólafsson. Segist vera 150 kíló, en mótshaldarinn Kjarti Árnason efast stórlega og telur Torfa vera 180 kíló. Vegna þess að Torfi var að vinna í vegavinnu í sumar og var notaði sem valtari. Þá er það þarna mótshaldarinn sjálfur, Hjalti Árnason, úrsur sinn. Hjalti sagði mér í morgun að hann væri líklega orðinn 125 kíló. Hann er búinn að hamast við að moka sandi í tunnur og búinn að standa í stórræðum. Þess vegna verðum við að hvetja hann vel á eftir. Hann er þreyttur, segir hann. Magnús Ver Magnússon frá Seyðisfirði. Íslandsmetalinn í hnébeygju, 390 kíló. Við köllum hann hófdýrið. Og þá er það Guðni Sigurjónsson, pípari, spretthlaupari, sleggjukastari. Hann á Íslandsmetið í 50 metra spretthlaupi, 5,7 sekúndur. Hrikalegur. Og þá er það stjarnan. Það er engin annar en, fyrst ætla ég að segja ykkur dálítið þennan mann. Hann á 1100 kíló í 3 kraftliftinga. Hann á yfir 400 kíló í réttstöðuliftu. Hann á yfir 400 kíló í hnébeygju. Hann á yfir 300 kíló í bekkpressu. Margfaldur heimsmeistari í kraftlyftingum og metafi þrisvarsinnum sterkasti maður í heimi. Þar til fyrir stuttum þá vissi hann ekki hvað það var að vera annar. Hann vissi aðeins hvað var að sigra. Big Bill Kazmaier! Þarna hefur Jón Páll lokið við að kynna keppendur og endaði á Bill Kazmaier. Og þá hefur við undið okkur í keppnina og fyrst er það jeppadráttur og það er Guðni sem að byrjar. Tími Guðni í jeppadrættinum var 14,27 sekúndur. Þannig að Guðni hlaut
Við skulum kannski ekki gefa það upp alveg strax hversu mörg stig hann hlaut. Það fór eftir röð keppanda í hverri grein fyrir sig. Þá er það Hjalti Úrsus Arnarsson. Tími Hjalta 14,10 sekúndur. Eins og við heyrum Jón Pál segja. Nú það er ekki bara kraftar sem þarf í þennan jeppadrátt. Við tökum eftir því að þeir þurfa að beita tækni. Þá er það Bill Kazmaier sjálfur. Þetta er ekki eins og Jón Pál er einmitt að kynna núna. Sterkasta grein Kazmaiers. Og tími Kazmaiers var 14,85 sekundur. Þannig að hinga til er það Hjalti sem á besta tíman í jeppadrætti. Guðni næst besta og Kazmaier þá þriðji. En þeir eru eftir Torfi og Magnús Ver. Og hér er Torfi kominn. Og hér sjáum við það að það þarf eiginlega tækni við þetta. Þetta er ekki bara kraftar. Og tími Torfa var 15,60 sekúndur. Og þá er það Magnús Ver. Magnús Ver er frá Seyðisfirði, 25 ára gamall. Og hér dregur hann bílinn í mark og tími Magnúsar var 4,70. Þannig að það var Hjalti sem að fékk flest í inn eftir þessa grein, 5 stig. Guðni 4 stig, Magnús Ver 3 stig, Kazmaier 2 stig og Torfi 1. Og þá erum við komin í rafgeymaliftu og hér eiga þeir að halda höndum útréttum eins lengi eins og þeir geta og það er Hjalti sem að hefur leikinn þar. Fjölmargir áhorfendur í reiðhöllinni á sunnudaginn var 2000 manns, mikill áhugi fyrir svona móti hér. Það eru koma 28 sekúndur. 32. 30 og 3,03 nákvæmur tími hjá fyrir Hjalta í rafgeymaliftinu og þá er það Kazmaier sjálfur. Kazmaier tekur þetta létt og er kvattur á áhorfendum áfram. Tók honum vel og studdu vel við baki á Kazmaier og tökum eftir að leika sem við fingurna. Yfirburðir slíkir. Ofur menni Kazmaier. Hann notar aðeins tvo fingur. Come on, Bill, you can do it. Betan. 36, 37, 38, 39, 40. 44, 44, 45, 46, tími. Nákvæmur tími Bill Kazmaier var 48,65. 48,65. Og þá var það Magnús Ver. Vekja Magnús, sem fyrir einhvern stekki. Takk á því hjálmum, Vekja. Komur tími Magnúsar 38,17 sekúndur, þannig að hann á næst besta tíman. Þetta er númer 1 í á þér og Kazmaier og Magnús Ver. Ætlar að hafa þetta? Ég geri allt sem ég get og núna hef ég tækifæri til að pakka Kazmaierna saman. Það er ekki auðvelt verk en ég gef mig ekki fyrir en að allt hefur þrotið. Þín er sterkust og greinar eftir? Það eru, Kazmaier er með bestu greina sína núna, það er að hendi við ranna og tretrumburinn. En ég er búinn að hlaupa 2-3 km hverjum degi, þannig ég er mjög fitt, ég er tilbúinn að hlaupa og það eru þrjár hlaupagreinar eftir. Ég er mjög sterkur í bak og ég vonast til að vinna Kazmaierinn. Úrsusinn! Þetta sagði Hjalti sem var efstur eftir tvær greinar með 8 stig, Kazmaier með 7 stig og reyndar Magnús Ver líka með 7 stig. Vekja Hjalta!
En nú er það lóðið, 25 kg lóð sem þeir kasta hér yfir rá. Hjalti kastar þarna yfir 15 fet. Torfi kastar þessu líka yfir 15 fet en Guðni hafði reynt áður, varð úr keppni, hann kastaði 13 fet, náði ekki yfir 14, gera það Kazmaier. 16 fet. Eins og við erum Jón Pál segja, 16 fet. Nei, það tókst ekki, og þá er það Torfi aftur, reynir hér við 16 fet. Munaði litlu. Rétt framhjá. Yeah. Magnús Ver. Magnús kláraði þarna 16 fetin. 16 fet. Persónuleg dæting hjá Magnúsi. Magnús bætti sig eitt fet yfir 30 cm. 16 fet Hjalti. Og þá er það Hjalti, hann reynir hér við persónulegt met. En það tókst ekki. Hjalti skilaði 15 fetum í lóðakastinu. 25 kg lóð. Getum ímyndað okkur hvernig það er að kasta þessu. Nú Torfi, hann fer þarna yfir 16 fet. Laglegt hjá honum. Þannig að þeir Magnús og Torfi hafa báðir farið yfir 16 fet og það var Kazmaier. Yfir. Og hér reynir Kazmaier við nýtt heimsmet 16 og hálft fet. Nýtt heimsmet innanhús ef honum tekst að kasta hér yfir. Þegar Torfi og Magnús komust ekki yfir þessa hæð en Kazmaier er hér með sína tilraun. Við sjá hvað það tekst, hvort hún tækist að sýta nýtt heimsmet í reiðhöllinni. Langt yfir. Frábært hjá Bill Kazmaier, geysilega sterkur. Kaz, new world record, you must be pleased. Well, yeah, indoors, I guess it's a, I don't see the difference. John Paul and I both broke the world record at 16.4 about 2 months ago. I have been over 18 feet outdoors. Actually, the one throw that cost me the world's strongest man against John Paul 2 weeks ago, I couldn't make 15 feet. He made over 16. So it's good to get another good throw in like that and get my confidence back in the 56 over the bar. What about your power now? Oh, I got some little injuries and I put a lot forward. 3 days of competition and 8 events. But the next event is the log press and I'll do pretty well. I broke world record over there. So I have the most power on the shoulders. Will you win today? It really comes down to the loading, the car turnover and the sack race. The guys from Iceland, Helti Arnason, is very strong. I think he might actually be stronger than John Paul in the power lifts. But John Paul is very athletic. I wish he was competing today. So it's really hard to tell. The Icelanders have more power than just about any place in the world. So I'm really happy to get together with the guys and compete. Magnús Ver, nú ert þú í öðru sæti þegar við tökum hérna hlýja í þessari kefni. Er þetta betri árangur heldur þú bjóstið? Já, ég bjóst nú ekki alveg við að geta hent til dæmis lóðinu þetta hátt í dag. Það kom mjög óvart og líka að geta haldið rangeiminum í 38 sekundur. Sko. Ég á best sko 29. Þannig að þetta komið verulega óvart. Segðu mér með svona keppni eins og á sér stað hér í dag, er þetta það sem koma skal í kraftakeppni á Íslandi? Já, þetta er, það er gaman að þessu og meina, fólk hefur gaman að þessu. Það er, ég held að sé ágætt að geta haldið eins og svona tvær svona keppnir hérna ári. Svo eru náttúrulega kraftvitingar þar. Já, já. Hver heldur að byrja sigur úr bítundur uppi stað í dag, verður það þú? Vonandi. Hvernig líst þér nú að þessa keppni í dag? Þetta er svolítið nýtt hérna fyrir okkur í? Jó, mér finnst þetta mjög gott samtæm. Gaman að þessu? Já, mjög. Sérstaklega fyrir börnin. Þetta er ekki tverlegir ásýndum þessir menn? Nei, ekki svo gassarir. Ég líst mjög vel á honum. Þú verður gaman að þessu? Já. Er þetta, já, hvað er svona gaman við þetta? Að sjá meistaran, sjálfan. En þú værir ungur í dag, færir þessa braut í lífinu? Það má ég rekna með, það færi út í það. Stelpu, finnst ykkur gaman að þessu? Já.
Hvað er svona gaman? Þetta er allir. Jó, þú veist það. Segðu mér það. Eru þið ekki trættar við þessa menn? Nei. Leðan bara. Eru þið ekki dóvelir í útlitinu? Nei, og ljótið það. Eru þið ljótið? Já. Hvernig lístu hún á þessa keppni? Bara nokkuð vel. Vistu ekki dóvelir þessa menn? Já, ekki dóvelilega. En þér, hvernig lístu á mennina? Bara mjög vel. Þetta eru konur hafi alveg jafnkaman að horfa svona keppni eins og kappmenn? Já, alveg jafnvel. Haldið að þetta sé það sem koma skal kannski hérna á Íslandi í svona keppni, krattakeppni? Já, þegar því ekki. Ert þú í einhvers konar kraftaæfingum? Svona gull aðeins. En þú? Já, aðeins. Já, mikill áhugi hjá Íslendingum fyrir svona keppni og margir elu sem að lifta sér til döndurs nokkra dagi. En hér erum við komin í trétrumbaliftu og það er þannig Guðni, baráttu jaxl sem að er hér að svona sjá eða við 100 og 20 kíló, 115-20 kíló. Hann hafði þegar lyft 110 kílógrömmum og Guðni er ekki þekktur fyrir að gefast upp eins og við sjáum. Þetta er ótrúlegur baráttu jaxl. En þetta var mikið fyrir hann. En hann lyfti 110 kílóum. Skilaði því upp og þá er það Torfi og hann reynir hér við sömu ting og Guðni. Torfi reyndi hvað hann gat en við skulum sjá hvernig það endaði. Boing. Torfi tók út sína reiði á skiltinu þannig en við sáum að hann glottir með yfir þessu. Og góð auglýsing fyrir Ellingsen, en það var nú ekki. En Torfi hann skilaði 110 kg eins og Guðni. Og þá var það Magnús Ver. Magnús hefur verið stigahæst í keppandinn á öllum síðustu stórmótum í kraftlyftingum sem hann hefur keppt á, sem sjá hvernig hvað hann gerir hér. Og 40 kíló röku þarna upp hjá Magnús Ver. Og það var það Hjalti. Hundrað og 40 líka. Og það var að Bill Kazmaier komið 150 kíló. Hjalti lyfti þetta 140 kíló og lenti í öðru sæti, þar að segja ekki fjögur stig. Magnús lyfti hendar sömu þyngd en ákveði meiri tilraunir og fékk í þrjú stig. Ekkert þá fyrir Bill Kazmaier og hér er hann kominn aftur með 155 kílógrömm. Og það fór upp léttilega. Hann sigraði þessum flokki, þessari grein og fékk 5 stig. Hjalti varð í öðru sæti 4 stig, lyfti sömu þyngd og Magnús Ver, notaði bæri tilraunir. Magnús fékk 3 stig og þeir Torfi og Guðni skiptu með þessi stigum 1.5 hvor. En Kazmaier var í efsta sæti eftir þessa greið með 17 stigin, Hjalti og Magnús Ver skammt og eftir báði með 14. Og hér erum við komnir í tunnu hlaup eða tunnu hleðslu, eins og það var kallað í mótaskrá. Tunnur 70 kg af þyngd og Guðni er eldfljótur. Eldfljótur með þetta. Og hér líkur hann við sitt laup, hljóp á 26,63 sekundum, en Torfi á 32 sekundum. Guðni Sigurðarsson hafði betur í hljóðleikinu með Karla Ólafsson, svo býðum við bara til tímanum. Og þá er það Kazmaier og Magnús Ver. Og hér sjáum við Kazmaier hitu. Léttir á sér þessi kallar. Kazmaier er 145 kg, en það er ekki hægt að sjá það á hlaupalaginu. Magnús nær hér örlitlu forskoti. Magnús 23 ára, Bill Kazmaier 33 ára. Og þarna misti Magnús aðeins niður hraðan
Og hér koma þeir báðir jafnir í mark. Þeir komu báðir jafnir í mark á 23,25 sekundum. Skiptu með sér stíðunum bróðulega. Fengu 4,5 stíð hvor. Og þá var það Hjalti eftir. Hann kefti einn. Þess maður geta hann Hjalti stóð þess að við keppni. Og framkvæmt aðri. Og var í undirbungi fram á síðustu sekundu og jafnvel að með þaðan keppnum við stóð þá var hann að segja mönnum til og það merkti mikið á honum en það var ekki að sjá á honum alltaf hann að framara keppni en hér leysir hann tunnurlaupið vel af hendi. Hljóp á 26,95 sekundum og fékk tvö stig og þá fyrir það að Kazmaier var í efsta sæti eftir þetta með 21,5 stig. Magnús var, nei fyrir ekki, Magnús var kominn upp fyrir Kazmaier með 23,25 stig. Og hér sjáum við að þetta við erum kominn í bílveltur. Ég fór með vitleysu, Kazmaier var, hafði auðvitað forustuna áfram með 21,5 stig en Magnús Vera var hann 18,5 stig og hér er hann í bílveltunni. Hann átti möguleika að ná Kazmaier þetta og hleypur hér í mark á tímanum 18,09 sekundur og hér er það Guðni. Ótrúlegu baráttu jaxt. Þetta tókst ekki hjá Guðuna, hann lenti í erfileikum þarna og þeir hlaupa hér til og hjálpa honum, Kazmaier, Jón Páll og fleiri. Og Guðuni meiddist og þurfti að hætta keppni og var talið jafnvel að hann hefði ristarbrotnað. Guðuni hefur meitt sig, við veitum ekki hversu alvarlegt það er. Og þá var það Kazmaier sjálfur. Kazmaier hljóp þetta á mjög góðum tíma og velti bílunum við á 13,49 sekundum. Og þá var það Hjalti. Það gekk illa hjá Hjalta. Og hann var búinn að reyna við þennan bíl, það var sprungið á framtekkingur. Og hann náði þess vegna ekki að lyfta bílnum og eyddi því dýrmætum kröftum sem var til þess að hann náði ekki að lyfta hér síðar í bílnum. Þannig að Kazmaier hélt fyrsta sætinu með 26,5 stig eftir þessa grein. Magnús verið með 22,5 stig og Hjalti og eftir með 18 stig. Torfi með 11,5 stig og Guðni hætti keppni með 10 með, við sjá, 16,5 stig. Og þá var það sækjaburður. Hleypa hér við 100 kg á öxlunum. Kazmaier og Magnús verið. Og draga til baka, hvorki meira, en ég minna, en 200 kg. Hér verður Kazmaier fyrir óhappi. Sekkir hans festast í gólfinu. Gólfið bara upp. Lét sem sagt undan öllum þessum látum. En Magnús Ver hélt áfram. Og fór þetta á 46,13 sekundum. Kazmaier losaði sekkina, tíminn hans var stöðvaður sem betur fyrir akkurat þegar þetta gerist og hann hélt bara áfram og enn hefur hann flaggt þetta í gólfinu og það er auðvitað sitt að segja og hann er ekki beint ánægður með það. Fór þetta 46,55 sekundum, næst besta tíma. Og þá er það að það er Hjalti og Magnús Ver. Hjalti og Torfi að það er nú að segja, Magnús Ver hafði besta tíman á þessu, 46,13. Magnús Ver hefur sem sagt fórustunni þessari grein þegar hér þetta hefur sögu. En Torfi og Hjalti eru báði sterkir strákar og Hjalti er hér góðan tíma og Torfi líka reyndar.
síðasta greinin. Þetta lítur að vera erfitt og hér lætur Torfi undan og líkur keppnin þarna, hættir, en Hjalti heldur áfram hann er besta tímanum, 43,56 sekundum. Titilinn sterkasti maður Íslands hlaut Magnús Ver með 26,5 stig, en Kazmaier sigraði þessa keppni með 29,5 stig. Kína, þeir eru komnir hingað til okkar. Það finnst ráka við verðum að vera snöggir koma að sjá og drífa okkur svo, en við vildum mjög gjarnan fræðast aðeins þetta mót hjá ykkur þegar að Linda Pétursdóttir var að leggja heiminn að fótum sér og var kosin ungfrú heimur, þá voru þið að sigra kraftamót heilt í Montreal. Já, á sömu kvöldstund þá var ég grýndur sterkast maður heims og við vorum grýndir sem sterkasta tím heimsins já, í Amagla Sver. Þarna voru samakanna þjóðir frá Rússlandi. Bandaríkjunum, Kanada, Englandi og síðan við frá Íslandi. Og þetta er bikarinn. Þetta er afraksturinn. Já. Það voru 20.000 dollara peningaverðin hana. Já. Allir þessir bikarar og við hreinlega hérna tókuðum og pökkuðum saman og þetta var svo vígvöllur sem ekki stóð steinn eftir steinn eftir þegar Já. Við vorum búnir að ganga frá því. Og með allt herfangið. Allt herfangið. Þetta er svo í gamla daga þegar víkingarnir fóru og tóku kerlingarnar og allt þetta. Heyrðu, svo kepptu þið í, þetta er svona mörg atriði, liftingar Já. Og hlaupið með hjólbörur með steinum á og kasta 25 kíló af steini, var það ekki? Jú, það má segja það sko að hérna, ég hafi svona tekið fyrirhlutan svolítið vel í gegn. Já. Ég var þriðji í steinkastunum, ég var þriðji maður í heimsögunni til að henda þessum steini yfir 8 metra. Já, já. Síðan það 5 cm hnébeuglyfta sem að ég lyfti 800 pundum í. Og þá stóðum við nokkuð vel og síðan tók Magnús Ver við á hjólburunum og keyrði gegn 3000 pund, 5 metra. Já. Og síðan urðu við hérna í, síðan sem sagt eftir það, þá hérna var mótið orðið gífulega spennandi. Því að ég, Magnús Ver og Tom McGee, Kanadamaður, sem alltaf hefur unnið þetta mót og verið ósigrandi. Hann er ósigrar á þessu móti þar til að hann þurfti að taka á því að ég var búinn að vinna og hann sagði við mig, sko, hélti hérna, ég var nú búinn að sætta mig við það eiginlega þú varst búinn að vinna mig. En who the hell is that, sagði hann og benti á Magnús. Magnús, hvað skýringar á þessu? Af hverju eru þið svona sterklega vaxnir? Eða já, á, það má kannski segja, af hverju er ég ekki svona sterklega vaxin eins og þið? Það er sennilega fyrir að þú æfir ekki. En er þetta ekki eitthvað erðalegt bara? Jú, þetta er erðaeigileikar frá víkingöld. Já. Þeir hörðustu liða í gamla daga. Já. Stutt í víkingablóðir. Já. Og svo hafragrautur og skýr náttúrulega. Já, og en við skulum ekki gleyma því að hérna, við æfðum 4 tíma á dag, hextaði vikunar fyrir þetta mót og við sem sagt gerum okkar besta. Svo komum við á staðinn og þá erum við 2025 ára, við vorum bara svo skóladrengir hérna. Og sem sagt og þeir gerðu svona mikilvægustu vinnuna voru Tom McGee og Mark Higgins þeir sem höfðu verið mjög ofalega í fyrra. Og það æst okkur svolítið upp, það náði okkur vel upp að það var gert svolítið mikið úr hinum og það hérna við eldust vel við mótlætið. Flott. Til hamingju með þetta strákar og það var gaman að þið skildu koma hérna þó að tíminn væri stuttur. Takk okkur kjærlega. Takk. Við skulum líta á dagskrána. Strax eftir 19:19 sjáum við...